Guys, tabuk horni 3ta tam tong naidi. Finally delivery wngkha. 4ta 13 delivery wngo. Aswk mane aswk khusi wngjak ang. Tabuk semi gota chwla da bwrwi da. Guys, naigari bo bok thajak tongo, haibano bono mwnwi tongo. Video rok phunugwi. Tamoni hwnkhe kunu wngya jak. Guys, tabuk wngkha hospital o thangnai tong chwng, tei kisa pore. Mane saimanya kota deliver wngda wngno. Miya ni simi bok sajakmani norok o kaisa vlog o nukha na. Oboni bagwi chwng tak hospital thangna nai tongo. Tei nwng tak tamo sana muchung sagari. Sadi. Kiri tongo guys bo. Kirijak tongo. Hwnkhe norokno thangphuru phunuk sinai. O, tei kaisa kok. Tini bini birthday bo do. Guys, bini birthday din tini. Mane achaimani din ta bo. Tini 7 tarik Rose Day kwlai tini. Rose Day. Ya bo birthday, ya Rose Day. Tini tamo kwlai khe siji. Bini birthday bo do. Tai Rose Day bo, tai delivery day bo. Sa mar guys si. Haibano saimanya ko, kun thik khe ko tabuk. Haida. Hwnkhe norokno thangphuru phunuk sinai direct. Hai ka hospital o phano thangwi phunuknai. Kun thik kwrwi ko. अभी हम hospital में पहुंच गया। देखो, मेरा माँ भी। Tak teisa nogo thang tong cancel wngkha. Oro teisa phuru phaisinai. O yang yang bo tongo. Tabuk hwnkhe bok sajak tongo ani bagwi. Ma thanai nai tongkha. First hospital thang paijak se, thangjak se hinkhe. Aswk bariya hinwi doctor rok hwnkhe. Kok nai. Tak teisa thanai tong. Phaiya hwnkhe je chakha ta. Hwnkhe phaiya, phaiya hinwi tongmaya. Tak teisa hospital se ma thangnai. Guys, naigari bo bok thajak tongo, haibano bono mwnwi tongo. Video rok phunugwi. Tamoni hwnkhe kunu wngya jak. Nornai. Tak barwi tongo guys. Tak gari phani lerjak no. Phai tong gari khe nogo no. Mai chalwi tong khe. Guys, tabuk hwnkhe horni 11ta baji tongo, haiphano delivery wngya kho takswk jora twi to. Mane borok simi sajak tong ta, hwnkhe doctor rok nai thanglaijak, hwnkhe suchi kaisa rijak, haiphano delivery wngya kho. Buphuru jani wngno saimanya naigana. Hwnkhe norok nai tongni video, delivery wngbai phunukha norokno. Ang khai to ma hapya bisingo, nana song hapjak ta bisingo. Thunai bosongo ma thuya, aboni bagwi kisa berai gana kisa. Ta ang loge mas tong borok. Boi kwnwi berai nai tong pataro. Yang o berai gana kisa. Jacket chumjak phano se kwchangmani pura mar wngkha. Agi chwrai phuru ang o jaga hospital o phaimani lum phuru iko o jaga mai ma chao ang. Iko buphang tola ta phano muitu mankho hai se. Tini teisa aro phaijak kha, omo khe Soilengta hospital ta. Kwchangmani se pura thwinai kha. Aro hospital o ma thuya hwnkhe, hwnkhe yang kisa berai tongkha ta. Chwla dangno bwrwi dangno saimanya. Chwla phano bwrwi phano wngo. Kaham khe se paio. Hwnkhe tabuk oro achukma tongranai swrapsa. Pura kephan kwrwi naikhe borok. Pura andar. Andar pho mane kephan kwrwi. Siring wngjak chwng kwnwi simi se. Guys, tabuk horni 3ta tam tong naidi. Haibon se pura tamnai 10 ta ni simi borok chirikma, mane kabui mang chirik mang tongmani ta ani bwrwi. Omo se doctor rok no se naiphaiya. Ba, pura mar wngsuka. Hwnkhe ta kisa phatar phaijak. Hwnkhe nurse ba phai thango, haini simi tongari, tongari simi sai kwlang thango hwnkhe ba. Pura Solengta hospital o ta phaibaidi. Pura kisa phano care khaiya jana doctor rok, pura mar wngsuka. Tak phano 3ta jora ang 4ta baje nai tongo tabuk khai. Tak phano se phaiya kho. O doctor rok naiphaiya kisa phano. Suru waisa naiphai thangkha aswkno. Oh my, aswk khe kosto. Bwrwi rok aswk khe kosto khe bao bwsarokno. Tai se ulo buma rokno maya nangya wng thango. Toroi logi thangbaikha hwnkhe. Tak phano doctor rok phaiya kho. Obo sanani bagwino. Hwnkhe tai bwskango tomungno naigwna. Norokno phunukgwna. Guys, finally delivery wngkha. 4:13 o delivery wngo. Tak aswk khe, mane aswk khe khusi wngjak ang. Tabuk saimanya kho ta chwla da bwrwi da. Ulo nugwi samano chwla da bwrwi da. Tak khe phatar phaijak kisa norokno sanani bagwi aro khe video khai tongya aboni bagwi. O ma aswk nasingma pore pura horni simi muktwi thangjakya. Pura thunai bujungwi tongmani tak delivery wngwi se. Pura muktwi se kwrwi kha kisa phano. Mane first time pura. Ang chongwi maya. Hwnkhe norokno tei swkang malai sinai. Bye. Thasingo hwnkha hwnkhe kamjak. Takhe mwnwijak bo. Hey, naidi. Finally. Nwng samani khe? Kabai tong, guys. Kabai tong, guys. Guys, naidi, finally. Tamo tang mwkhang phunugwi kho. Ulo nogo twlang phunuk sinai. Ei, mokol yasa bai nai tong. Norok tabuk comment khai sado, chwla da bwrwi. Norokno sai kho tabuk bo. Norok comment khai ta. Chwla da bwrwi. Heda. Asing kamjani takhe mwnwijak. Al thajing se mwnwijak. Nwng kaphuru. Guys, norok to nukha na delivery wngjak, mane face reveal khaiya kho ta, mane mwkhang phunukya kho ta. Nogo twlangwi direct mwkhang phunuk sinai tei kaisa vlog o, oboni bagwi nasing tongna norok tei kaisa vlog. Jodi kwtal hwnkhe ba subscribe khe tondi. Hwnkhe tabuk bithi rok paina thang tongo. Omo rang nahakha na kisa. Bithi rok paina bagwi ta. Pai nai phungai je. Koita tang na? Tabuk ongkha rok tang khana, tang na. 5ta rok tang khana. Hwnkhe tini vlog oro pair sinai do. Tei kaisa vlog nasing ta norok. Vlog rok, mane video log naikha hinwi se. Hwnkhe aswkno hambai. Tei kaisa vlog o jeswk phano chwng mwkhang phunuknai bini. Mane tak to kwtal khobla, mane mwkhang rok phunukya kho ta. Bagwi hambai dolok, mane khusi se chawa.